La columna de Amnistía Internacional de la mano de Lucía Pérez Chabaniú, que nos va a contar qué estamos escuchando. Estamos escuchando Calle 13. Calle 13, ahora Residente. Que bueno, que elegimos este tema multiviral para que acompañe la columna del día de hoy, que estoy acá con Valentina Torre. Bienvenidas del ambas. equipo de Amnistía también, de la parte de investigación y monitoreo. Y bueno, para la entrega de esta edición del día de hoy, de la columna, que bueno, siempre estamos muy contentas también y agradecidas con Uniradio por este espacio, es un lugar que al que nos gusta mucho venir, y además nos ayuda a pensar también cómo generar otros contenidos y cómo plantear los temas sobre los que trabajamos de una manera distinta. Uh-huh. Así que es un ejercicio reflexivo muy rico. Y bueno, traíamos además de que nos gusta mucho Calle 13 en general, traíamos este tema que habla un poquito, de la censura, ¿no? De las restricciones a los medios de comunicación. Es un tema como bastante así, power. Y además escuchan por ahí atrás también una cantante palestina que es colaboradora en este tema, así que todo cuadraba para que fuera un tema importante para abrir hoy, porque bueno, toca dos de las tantas preocupaciones que tenemos como Amnistía Internacional, una que tiene que ver con la situación en Gaza, el genocidio en Gaza, que bueno, hemos también utilizado en el mejor sentido del término este espacio de las columnas para, aunque vengamos a hablar de otros temas, volver a plantear este asunto. Este es un mes importante, hay reunión de la Asamblea General de las Naciones Unidas, así que bueno, hay muchos temas para resolver allí. Pero bueno, la columna de hoy es a propósito del próximo 28 de este mes, que es el Día Internacional por el Acceso a la Información Pública, y esta es una agenda que nosotros venimos trabajando, que es parte de la agenda, digamos, inicial de Amnistía, ¿no? Porque tiene que ver con la libertad de expresión, la protección de personas defensoras y defensores del medio ambiente, y es una agenda como muy amplia que tiene que ver obviamente con temas que tocan al periodismo, ¿no? La libertad de prensa, la libertad de expresión en un sentido súper amplio, y el acceso a la información pública y la transparencia también es un componente de esta agenda más grande, que es un derecho, ¿no? La información es un derecho, por sobre todas las cosas. Las personas tenemos derecho a acceder a información que nos afecta, que es de interés público. Y por otro lado es una herramienta, ¿no? Nosotros siempre lo trabajamos como en este doble sentido, porque también es una herramienta de trabajo importante para organizaciones como la nuestra, que se dedican, básicamente a hacer campañas, pero sobre evidencia levantada en investigaciones. Entonces, un documento importante para nosotras es el informe anual, que ya hemos venido a contar acá, y bueno, parte de ese informe se construye también a partir de pedidos de acceso a la información pública. Nosotros siempre hablamos del acceso a la información como la llave para los otros derechos, ¿no? Pues tiene algo así de como de key, de door opener, que está de abrir puertas, que está bueno, porque claro, con los pedidos de acceso a la información pública vos podés saber en qué están otras dimensiones de los derechos, ¿no? En qué están distintos asuntos. Y bueno, cuando esa información no está, o porque no está construida, o porque es negada, que puede pasar, se obstruye la posibilidad, primero, de conocer qué es lo que está pasando con determinado asunto, y ahí tenemos algunos ejemplos para compartir, y sobre todo, se dificulta la posibilidad de hacer algo para revertir una situación que está mal, ¿no? Desde Amnistía trabajan muchísimo además con pedidos de acceso a la información. Sí, ¿verdad? exacto. Es una herramienta. Uruguay tiene la ley 18.831, que es la ley de acceso a la información pública, que tiene 17 años, que en su momento fue una ley de vanguardia, o sea, es una ley muy importante. Hoy, tiene algunas cuestiones, como todo instrumento normativo que se va implementando y le vas viendo como el lado B, ¿no? Como las cosas que no están tan buenas o tan resueltas. Sigue siendo un instrumento súper poderoso, pero como siempre la norma no es suficiente, no tiene que haber, hay una parte que tiene que ver con la formalidad del instrumento, que exista es muy importante porque es el paraguas sobre el que te moves, pero después por otro lado, y específicamente con esta ley, lo que sucede es que hay un componente muy importante que tiene que ver con la práctica, ¿no? Como con la cultura del uso del acceso a la información pública de la herramienta, como algo a ser apropiado por
bueno, por los organismos, ¿no? Por los sujetos obligados a brindar esa información. Entonces, el año pasado, y ya aprovechamos y les comentamos que está disponible en nuestra web, un informe que realizamos, que presentamos a 15 años de la implementación de la Ley de Acceso a la Información Pública, que es un informe en el que colaboró un abogado investigador en estos temas, Matías Jackson, que aprovechamos a saludar. Y bueno, en ese informe lo que intentábamos recoger era la visión de la sociedad civil sobre el instrumento, ¿no? ¿Con qué se encontraron? Bueno, y ahí aparecen distintas cuestiones. Primero, hay una valoración positiva sobre qué bueno que tenemos una ley de acceso a la información pública y que además si hay por ahí alguna persona que no conoce, todas las personas podemos hacer pedidos de acceso a la información pública presentando nuestros datos, ¿no? Haciendo la solicitud, nuestro nombre, nuestra cédula de identidad o algún documento. O sea, no es un instrumento que esté restringido a la labor periodística o a la labor de investigación académica o a la labor de investigación práctica o de la sociedad civil. Es un instrumento que se puede utilizar. Y eso está bueno, ¿no? Las organizaciones de la sociedad civil reconocemos que eso es un aporte muy importante. Y después, bueno, de la idealidad de la norma, de la realidad de su aplicación, pasan un montón de cosas, ¿no? Yo quería preguntar porque el título, y ahora lo estaba indagando un poco, es 15 años de la Ley de Acceso a la Información Pública en Uruguay, lecciones aprendidas. ¿Qué lecciones aprendimos de todo esto? Bueno, por suerte aprendemos, peor sería no aprender Peor nada, sería ¿no? no aprender. No reflexionar sobre lo que estamos viendo. Bueno, aprendemos cosas. Lo primero es que todavía faltan muchos elementos de difusión de la norma, ¿no? Está allí, hay todavía mucha tela para cortar, mucho trabajo por hacer en términos de facilitar los pedidos de acceso. Y esto tiene varias partes. Primero la parte de quienes hacemos, y ahí también, o sea, tiene un componente reflexivo de decir, bueno, ¿qué podemos hacer nosotras mejor como solicitantes de información? Para que el mecanismo, el engranaje funcione mejor. Bueno, y una cosa que está bueno es indagar. Por ejemplo, yo voy a pedir información sobre un asunto, entonces es, bueno, hacer un mínimo googleo rápido, ¿no? De las fuentes, de lo que está disponible, sobre todo para no pedir cosas que están de repente ya públicas. Te pasas semanas esperando algo que ya lo tenés ahí. Ser precisa en lo que se está pidiendo. Nosotros tenemos una serie también de videitos prácticos que los pueden encontrar en nuestro Instagram, que se llama Acceso a la Información Pública, donde hacemos como unos tips, ¿no? Unos tutoriales muy pequeños de, bueno, cómo mejorar tus pedidos para que tengan éxito, para que tengan respuesta. Entonces hay algo como de preparar bien el pedido, o sea, saber qué es lo que estás pidiendo, ¿no? Saber también que del otro lado hay una persona, un grupo de personas, una institución que se va a poner a trabajar, en el mejor de los casos, para que eso esté respondido, va a reunir información, etcétera. Entonces, bueno, no pedir cualquier cosa, no pedir cosas que estén de repente en una web, ¿no? Como que hacer un mínimo de indagación. Y también una práctica que está buena es contactarse con alguien o llamar a la oficina o lo que sea para decir, bueno, estoy pensando en hacer este pedido, como para hacer ese chequeo de corroborar qué está, qué no está, y sobre todo juntar posiciones, es decir, que yo no le escriba, le haga un pedido en una cosa que después el otro lo recibe como en chino mandarín, no entienden nada lo que le estoy, ¿no? Entonces, como ahorrarme un paso de esto de que me lo reboten o que me respondan que no está. O me manden algo que no era lo que yo quería pedir. ¿No? Eso es como una lección aprendida importante que tiene que ver con las personas usuarias. La otra lección aprendida es que hay una parte, como hablamos hace un rato, que tiene que ver con la cultura institucional, que es muy importante, que tiene que haber, en primer lugar, como voluntad política, o sea, una indicación expresa, explícita de que, este organismo, más allá de que es sujeto obligado por la ley, o sea, hay una cultura de la transparencia y de la liberación, digamos, de la información y de los datos que son de interés público, que es parte de la vida de esa institución. Eso se construye, o sea, no es que un día decís esto sucede, sino que tiene que ver con, bueno, ir generando capacidades en los equipos, ir sistematizando mejor la información, aprovechar los pedidos de acceso a la información. Acá me están pidiendo un dato que no tenemos y que tal vez que para la ejecución de una política pública sea buena. Ahora podemos hablar sobre algunos ejemplos respecto a eso. Entonces, construir con intención, ¿no? Con voluntad política, con intención y con capacidad técnica, esa respuesta es muy importante y no se da un día para el otro.
Y tiene que haber eso, como aunar posición, ¿no? Unir posiciones en el sentido de que, bueno, el pedido no es que me están molestando, me están pidiendo, ¿no? Sino entender eso, el pedido y la respuesta de acceso a la información pública, como un ejercicio que nutre al que lo está pidiendo, porque por algo lo está pidiendo, porque lo necesita, claro, pero también al sujeto obligado. También, cuando digo sujeto obligado me refiero a una institución. Y voy a poner 2 ejemplos para no seguir como hablando en el aire. Nosotras tenemos una campaña, que es Niñas No Madres, sobre la que ya hemos venido a conversar acá, que bueno, que ha tenido como diversos informes de investigación sobre esta idea de que, bueno, el embarazo infantil, el embarazo en edades tempranas, implica una vulneración grave de los derechos de las niñas, ¿no? Entonces, Uruguay tenía, hasta hace unos años, como la información de la cantidad de nacimientos que se producían, ¿no? Producto de embarazos de menores de 15 años, y también tenía los datos del CIPIAB relativos a violencia sexual, ¿no? Situaciones de abuso sexual, explotación, etcétera. Pero no tenía, digamos, monitoreado, no tenía la trazabilidad de si ese embarazo en una menor de 15 años efectivamente era producto de una situación de abuso, ¿no? Eran como 2 fuentes de información distintas. Entonces, a partir de estos informes que fue haciendo Amnistía Internacional, conversando con instituciones del Estado, como ACE, el Ministerio de Salud, y otras, hace unos años desarrolló el sistema de notificación de embarazos tempranos, ¿no? En menores de 15 años. ¿Por qué traigo este ejemplo? Porque ahí sí se pudo construir el dato sobre qué porcentaje de embarazos en menores de 15 años eran producto de violencia sexual, ¿no? Y por encima del 60% aparecen, pero ese dato es nuevo para Uruguay. Quiero decir, hace 3 años no existía, porque no existía el sistema de notificación que miraba puntualmente eso. Entonces, re eso importante ahí la incidencia de Amnistía trayendo la preocupación, ¿no? Porque, o sea, evidentemente desde el Estado no se había pensado que era una necesidad obtener ese dato, hacer este cruce de información para abordar este problema. Entonces, un poco también colocan en la agenda de ACE, en este caso, la problemática. Exacto. Y ahí está la virtud de cuando encontrás, para hacer equipo, quiero decir, quien pide la información y el que está del otro lado, el sujeto obligado, la institución que está del otro lado, lo entiende bien, ¿no? Lo entiende como un diálogo virtuoso que va a permitir también orientar mejor la política pública. Porque nosotros estamos hablando ahora sobre el sistema de notificación, pero es una herramienta el sistema de notificación que le permitió a un equipo sumamente talentoso y calificado de ACE desarrollar un dispositivo, una metodología de intervención distinta a nivel nacional que dio sus resultados, ¿no? Y que permitió acompañar mejor estos casos. Claro. Entonces, ese es un ejemplo, es nuestro caso de éxito, que de hecho está en el informe de acceso a la información pública, perfecto, pero que lo traemos una y otra vez porque, del otro lado había un equipo que entendía que, esta preocupación tiene sentido, ¿qué podemos hacer desde la política pública o desde el Estado para generar esa información que hoy no tenemos y que, va a permitir no solamente un diagnóstico más preciso, sino dirigir bien, correctamente las acciones a donde tenemos que apuntar, ¿no? Entonces, ese me parece que es un ejemplo virtuoso. Y otro es que, como decía hace un rato, para los informes anuales, que son como parte central, la columna vertebral de nuestro trabajo, hacemos muchos pedidos de acceso a la información pública a distintos organismos. El año pasado hicimos un pedido al Ministerio de Salud queríamos identificar como las brechas que había en la atención en salud mental, ¿no? Como viendo las consultas, o sea, la cantidad de solicitudes y las que efectivamente se habían, ¿no? Concretado, consultas en salud mental distintas, ¿no? Y en realidad la respuesta es que ese dato no estaba. Lo que sí estaba eran los casos que habían pasado a internación, o sea, los episodios más críticos, ¿no? Episodios podían ser agudos o, alguna cuestión crónica que requirió de internación. Entonces, ese pedido que nosotros le hicimos casi que sabiendo la respuesta, ¿no? De alguna manera, tenía la intención de generar la demanda, de construir la demanda, claro, sobre ese dato que no está y que nos parece importante, dada la situación de la salud mental, el contexto de salud mental que tenemos en Uruguay, en el mundo, pero para referirnos a nuestro país.
con una tasa de suicidio muy, muy importante. Y bueno, entonces es una forma también de hacer un ejercicio de, bueno, colocar sobre la mesa, che, esto no lo tenemos, nos está faltando, estaría bueno, nos ayudaría a reorientar un poco mejor el asunto. Entonces, en ese informe, parte de las lecciones también tienen que ver con cómo mejorar no solamente la norma, que tiene algunas cosas, y ya con esto después le voy a dar paso a Vale, para que comente otro campo de aplicación de por qué es importante el acceso a la información pública, que tiene que ver con los temas ambientales. Pero bueno, como parte de las lecciones aprendidas, ahí también identificamos que hay muchas cuestiones que tienen que ver con la norma, es decir, mejorar todo el tema de la confidencialidad, ¿no? Que no me voy a explayar demasiado porque Valentina va a hablar sobre eso. O sea, qué pedidos se van a rotular, a catalogar, como que esta información es confidencial, pero bueno, si es de interés público, entonces ahí hay una tensión. Por otro lado, dar una capacidad de sanción sancionatoria a la unidad de acceso a la información pública, que hoy no la tiene, no tiene capacidad de hacer recomendaciones, pero bueno, si un sujeto obligado incumple, salvo que quieras pasar como a la vía legal directamente, bueno, es algo bastante complicado. Y después tienen que ver también otras de las lecciones aprendidas con mejorar, con esta parte que tiene que ver más con la cultura institucional, de cómo mejorar los pedidos y también las respuestas, brindando la información en soportes que sean manejables, si son bases de datos, ¿no? Ajustándose a los plazos, o sea, no demorando, tratando de responder todo. O sea, hay como muchas cosas que se pueden mejorar que no tienen que ver con la modificación de la norma, que como decía, hay cosas que se pueden hacer, pero otras que tienen que ver más con la vida cotidiana de las solicitudes y las respuestas, que se pueden mejorar muchísimo. Supongo que esto que traes tiene un poco que ver con la cuestión ambiental, porque hemos visto que en el último tiempo hubo varios problemas con los pedidos de acceso a la información vinculados a proyectos que organizaciones sociales entienden que dañan el ambiente. No sé si ahí, Vale, vos tenés algo como para entrar en tema también. Pensando también y ya presentándote que vos sos asesora en investigación, estás en la parte de monitoreo de Amnistía, digo, como tenés un manejo de este tema quizás más profundo. Bien, bueno. Sí, claramente el tema ambiente es como un punto crítico para este tema del acceso a la información pública. Desde Amnistía creemos realmente que sin información pública no hay participación social, o sea, no hay demanda, no hay monitoreo, ¿no? Asuntos claves desde la organización civil, y claramente tampoco hay justicia ambiental ni ningún otro derecho. También Lucía traía esto, ¿no? Reconocemos que la ley significa un avance sustantivo, pero por lo menos nosotras venimos desde hace un tiempo destacando 3 puntos críticos. El primero sería esta idea del uso abusivo de las excepciones, ¿no? Como que decía Lucía, de la confidencialidad, sobre todo en esta idea que se utiliza mucho, que es el secreto comercial. Después está esto de las respuestas incompletas o la baja calidad de la información que se puede acceder, y el déficit de la transferencia activa, que ahora voy a entrar un poquito en qué es eso. Principalmente el punto 1, que es esta idea del uso abusivo de la excepción a la entrega de un dato. En proyectos de impacto ambiental, el Estado acude muchas veces a este argumento a la hora de no entregar algunos datos, a negar algún dato. El ejemplo que creo que la mayoría de las personas conocemos es el proyecto Neptuno, donde ahí se negó mucha información, principalmente sobre las fuentes de agua y las condiciones técnicas, ¿no? del proyecto, apelando a esto del secreto comercial, ¿no? Porque implica empresas y demás. Recuerdo un video que se hizo viral que lo publicó el MOBUS, el Movimiento por un Uruguay Sustentable, que era justamente un informe, un impreso, todo tachado. Sí. ¿No? Y eso imagino que constituye un caso de estos, ¿no? Era porque, esto no se puede publicar porque es confidencial, pero la cuestión es que estaba todo tachado. Claro. Entonces ahí, imagino que es como un caso muy, muy concreto y que además fue muy viral en su momento. Sí, es que... Y no son los únicos casos a los que el Estado ha recurrido a esa argumentación o esa etiqueta, ¿no? En este sentido. Claramente ya sabemos que el gobierno descartó este proyecto, pero
la contradicción sigue estando de fondo, que es esta idea de que, bueno, hay un modelo de negocio con una misma opacidad, o sea, sigue existiendo esta idea, ¿no?, de que todos estos proyectos tienen atrás el cuidado comercial y el secreto y la opacidad a la hora de llegar a esos datos. Uh-huh. También podríamos hablar de los agrotóxicos, ¿no? Hay muchas barreras para acceder a los datos sobre estos asuntos, sobre todo dónde, cuándo y en qué medida se aplican, que es algo que muchas organizaciones siguen muy, muy, muy de fondo. Otro ejemplo podría ser el data center de Google, ¿no? Ahí nosotros, primero, varias cosas podríamos decir de esto, pero la información sigue siendo bloqueada con esta idea del secreto comercial también. Y hizo Daniel Pena, un investigador, que hizo un cálculo que nos parece siempre interesante mencionar, que sobre el consumo del agua, ¿no? El proyecto estimaba un consumo de agua que es superior en litros de agua por día a lo que puede consumir una ciudad mediana de 50.000 habitantes. Entonces, eso nos permite dimensionar de alguna manera por qué nos interesa a la sociedad civil, pero también a todas las personas nos debería interesar este asunto porque son recursos naturales que ya sabemos que son finitos y que es necesario, ¿no? También en un contexto de que hace muy poco tuvimos una crisis de agua potable, donde, bueno, es un asunto que quizás en la historia uruguaya parecía no tocarnos como muy de cerca, pero hoy ya sabemos que esto es así. Después, para avanzar en el segundo, ¿no?, esta idea de las respuestas incompletas, y de la baja calidad, se entrega información global muchas veces sin desagregar, que no solo porque nosotros somos sociólogos, sino que para cualquiera que se pone a analizar estos datos es importante esa desagregación. Hay referencias muchas veces a observatorios que ya están desactualizados, obsoletos. Eso no puede pasar me quedo con el dato que me sirve. Sí, no puede pasar eso. Y también, bueno, esta idea de la omisión de datos muy relevantes. Y acá nos parece clave decir una cuestión que es, bueno, la ley no puede garantizar que la formalidad sea solo responder al pedido del acceso. Uh-huh. La ley lo que tiene en su espíritu es que también esta idea de la publicidad del dato, ¿no? Uh-huh. Que sea público, accesible, de buena calidad. O sea, eso es algo que es lo importante, nos pensamos siempre acá, ¿no? No es que responder en el tiempo que estipula la ley, sino justamente llegar a esos datos. Y si no los está, como el ejemplo que ponía Lu, hacer todo lo posible para generarlos. Y después el último punto de este crítico que decía era el déficit de la transparencia activa. Y es esta idea también, ¿no?, que la ley no se limita a responder claramente solicitudes, sino que exige garantizar lo que dice publicidad proactiva, lo dice en estas palabras, con información que es de interés público. Y por eso traemos el tema de ambiente, que es sumamente importante en ese sentido. Sobre todo, bueno, necesitaríamos tener datos abiertos, actualizados, comprensibles, y algunos asuntos claves que nos parecen ahora, hablando también con otras organizaciones, podrían ser el tema del hidrógeno verde, que hay mucha opacidad también, y tiene toda una connotación, ¿no?, con esta idea de lo verde que no queda clara para el público. Las plantas potabilizadoras, uh-huh, los proyectos estratégicos como el data center, entre otros. De esos proyectos deberíamos tener información día a día. Pero bueno, sigue predominando esta idea. Y también un dato que siempre mencionamos, que el informe de CAINFO muestra ya para el periodo 2013-2022 que el Ministerio de Ambiente registra un 52% de incumplimiento de transparencia activa. Esto claramente erosiona la democracia y la confianza de la ciudadanía en las instituciones también estatales, que eso es sumamente importante. Si no podemos llegar a ese cumplimiento de la transparencia activa, estamos en problemas bastante grandes, ¿no? Y se vuelve un poco también reiterativo esto de que al final que la información se conozca depende de que alguien, sea una organización, sea un periodista, sea alguien de la sociedad civil, haga un pedido de acceso a la información o un dato que, como decía Vale, debería de ser público, ¿no? Debería estar actualizado públicamente por el solo hecho de que el ministerio existe para eso, en parte. Sí. No, en el caso, me parece que algo que decía Vale es sumamente importante, esto del interés público, ¿no? De la implicancia que tiene ese tipo de información para la vida, ¿no? Para sostener la vida en general. Entonces, que muchas veces no calibramos, que, bueno, o lo pensamos como emprendimientos, ¿no?
grandes emprendimientos, proyectos multinacionales, etcétera, pero que después tienen una erosión muy concreta, un impacto muy concreto, erosionan la calidad de vida de las personas, ¿no? Por temas de contaminación distinta, ¿no? Del agua, del aire, del suelo. Entonces, sobre ambiente en particular, bueno, nos hemos enfrentado, debemos decir que también los pedidos que hemos hecho desde Amnistía han sido respondidos en su momento, pero bueno, también es cierto que a veces el Estado no puede dar cuenta o de la manera, ¿no? Mediante un pedido. Recuerdo para el caso del data center, el pedido que hicimos sobre, bueno, las exoneraciones fiscales que tenía ese proyecto, también para que nos permita ver en el largo plazo si tuvo sentido, ¿no? Porque siempre estos proyectos tienen promesas de generación de empleo o tienen muchas exenciones fiscales que después, capaz que en 5 años, en 10 años, tenés que ver si eso, para el nivel de contaminación que generó, valió la pena o no. En algún momento tenés que pasar raya y decir, bueno, evaluar eso. Y bueno, esa información, si bien el pedido se respondió, en su momento el ministro anterior, porque fue en el periodo anterior, nos recibió, etcétera. Bueno, ese tipo de información no estaba, ¿no? Me dice, bueno, no, eso no es una información que tenga el Ministerio de Ambiente, pero bueno, tal vez debería poder generarla y proveerla igual en la solicitud, porque es un elemento muy importante. Entonces, ¿qué pasa también cuando haces un pedido? Y bueno, esto no es de acá, es de este ministerio. O sea, hay como que pensar realmente estratégicamente y en el largo plazo, sobre todo para los temas ambientales, porque en realidad tienen muchas implicancias, tienen implicancias económicas, por supuesto, sociales y ambientales. Entonces, bueno, es multidimensional el asunto. Creo que eso también es una información para pensar y también para que el Estado genere las herramientas para poder vehiculizar una información que es necesaria y que debería tener también el Ministerio de Ambiente para mirar, ¿no? De manera longitudinal, bueno, el impacto de esos proyectos. Y además, esto que decías de las cosas que se pueden medir, cuánto van a durar y cuánto no, y qué efectos va a tener. Quizás lo laboral es unos meses de empleo para ciertas personas, pero lo ambiental no es reversible, ¿no? Y ahí también como el medir cuánto vale la pena hacer algo también es relevante. Digo, en este caso me da un poco de gracia que desde el Ministerio te digan no tenemos ese dato cuando debería ser central, cuando se piensa en un proyecto de este tipo. Evidentemente tenemos muchísimas dificultades aún con el acceso a la información, a pesar de tener una ley que haya sido vanguardia en algún momento, no alcanza, habría que buscar actualizaciones, ¿no? Sí. Y mucho del trabajo de Amnistía depende también de esta ley. Exacto. Las reformas, digamos, normativas que precisa y también estas reformas o cambios que tienen que ver más con la forma en la que pensamos, ¿no? La cultura de la transparencia y de la información accesible, y lo que decía Vale, la transparencia activa, no esperar tampoco que se estén haciendo los pedidos, sino si es una información de interés público, facilitarla, socializarla, difundirla, me parece que es clave. Y bueno, y también quienes estén interesadas, pueden acceder al informe. Está en nuestra página web donde dice nuestros informes, y también en Instagram hay unas historias destacadas que son esos tips que decíamos hace un rato para organizaciones o personas, periodistas que quieran hacer pedidos. Y bueno, hay algunas recomendaciones y también algunos consejos de, bueno, qué hacer si el pedido no llega, ¿no? Si la respuesta no llega. Perfecto, entonces pásense por la página de Amnistía, Amnistía Internacional UI, ¿no? Sí. En Instagram. Nos vamos con música el día de hoy. Exacto. Pero yo no me hago cargo de nada porque no la elegí yo. No, la elegimos nosotras. Nosotros nos hacemos cargo de todo lo que decimos. Me parecía. Yo no... Que se sepa un temazo, que en realidad de Pink Floyd, Another Brick in the Wall, que bueno, no es estrictamente sobre información pública, pero bueno, la información y el acceso a la información tiene mucho que ver con la educación y con la capacidad de tomar decisiones informadas y bueno, hacer una evaluación de qué es lo mejor para nuestra vida, y este tema está de más y tiene mucho que ver con eso. Lucía Pérez Chabañú, Valentina Torres, gracias por estos minutos en esta nueva entrega de Hacer Ruido, columna de Amnistía Internacional. Gracias a ustedes, un placer.